Позвали с ними. Позвали с ними. Алло, где же нас? А? Я передаю. Вот вам. А? А? Короче, достар, алдыңғы видеодан біз қашып үлгердік, оларды ақыраналар салған болады, енді бізді тағы да салған кезінде, вот осы видеоның жағасын құраласын, содан кейін барып, сендер көпсің айтатсыңдар, оператор неге көрмейді, ол өз айтқан түсіре бер деп, просто білмей мәтер. Сосын біз 500 алмаз ойнатамыз осы видеода, то есть алдыңғы видеода ойнатқанымыз, оны біз осы видеоның бір любой жеріне салып жіберетін боламыз, так что видеоның соңына дейін көреміз, және колокольчик басып, лайк басуды ұмытпаңдар, кеттік. А, қолында да қызық. А, қолында да қызық болса, тазалайсың ғой. Тазалайсың ғой. Күрек ішінесе бермейін, осы үйде қолмен тазалайсың ба, үйіңнен күрек алып бересің. Мен бір кесетін. Мен кесетін күрек емес. Кесетін. Омай, ана үкілерді жинап-жинап күрек істеп алды, сөйтіп не қыл? Тазала. Бұл жұмыс біткен кейін тағы жұмыс бар. Саған кішкентай болды, тұрған көрсетейін нақ. Янаш, шылмаға мағатсыңдар ма? Сен 100 сағат бойы арқамыздан сүргісің. Жүгір бар сенде тазылар. Қосыл. Байлап қосыл бар бенді қамыз. Байлап сұртынан қылтап көте саламыз. Бен еласың ма? Бар тазылар. Қосыл тазылар жаңсы енді бар. Барсын? Кепе балық құрыз Мен бір тазалаймыз мен сен қос. Е, сонда сен жұмабек шақырамыз ба? Біш. Менде қазақ ойнамасын? Әу, қазақ көсіне мағайыз. Мен саған тағы бір жұмыстар. Ана көрдің ана? Мен астын тазыла керек емесін. Соны тазылады, кезе жүрдің. Бірақ тазылағанда. Тазалайсың ақ, пиздесін, кішкентай балаларды ұрып біле. Пиздесі ол, осын тазылады, үйін айтасын болды. Бәу. Тазалайсың деме. Тазалайсың өз. Жай қорам біттіңдер ма? Ау, Қапа шақырбатыр. Қойындар, қой.